Terve nädalavahetuse peeti Tallinnas suurejoonelist pulmamessi. Siin said paljud küsimused vastused, näiteks milline on moekaim pruutkleit, milline on trendikas peopaik või siis kas valida oma pulma DJ või hoopiski bänd. Ja muidugi sai siin ka tutvuda näiteks viimaste kaunistustrendidega, mille valiksite teie, kas suleseina, õhupallide installatsiooni või hoopiski lilleseina. Pulmamessi korraldaja Tiia-Maria, et ei ole ju ainult ruumikaunistustrendid, need, mis siin väljas on. Ma vaatan, et ka imeliselt on kaetud siin pulmalaud. Ja juba teist hooaega on kuld väga moes. Ja nüüd on niimoodi, et siis rõhutakse sellele, et pannakse selline plate kohe alla kuldne, siis siin peal võivad olla värvilised nõud, enam valged nõud ei olegi nii väga populaarsed. Siin antud hetkel nüüd on siis nagu must ja siis kõik on kullaga, kõik on kaunistatud ja näed, meie Silvia ka siin kohe oma tulevasteks pulmadeks valmistub. Loomulikult on pruutide jaoks ju kõige põletavam küsimus, et milline on üks väga moodne pruutkleit, et mis siis praegusel hetkel moes on? No praegu meie viljeleme siin absoluutselt minimalismi, kleit on hästi lihtne, kõik plingi paneme lisaks, kaela, kõrva, vööd, tiivad, aksessuaarid, kõik on, blink tuleb kleidile lisaks, kleit on ainult taustaks. Need tiivad on praegu trendikad, neid kasutatakse just, et fotodel anda seda efekti, muidugi pruut ei ole terve päeva nende tiibadega seal, aga just fotode peale on nad väga efektsed ja annavad midagi uut ja midagi lisa, alati peab ju midagi uut välja mõtlema. Lisaks kleidile soovib iga pruut, et ka tema pulmatort eriline ja ainulaadne välja näeks ning veel parem, kui seda saaks eriliselt serveerida, näiteks avaneva lilleõie seest. See on meie uus trend, mida me tõime, aga see ei ole ainult tordi jaoks mõeldud, tegelikult seal saab pakkuda nii suupisteid kui ka vahuveini näiteks. Meie cateringi plaan, nagu te näete, ongi see, et nagu paistaks silma ja siis oleks hea toitlustus. Selle järgi me mõtlesin, kuna meil on suvel enamus ajast ja kevadel on siis pulmad põhiline ka teenus, siis me mõtlesime, et oleks ka efektne näiteks pakkuda sellist varianti, et me saaks nagu torti seal või siis suupiste, nagu ma mainisin, või siis vahuveini. Sinna võib kas või isegi inimese mahutada, kui ta on natukene lühem kui mina. No tahtsingi küsida, et tegelikult saab sealt ka strippar välja hüpata torri seest. Jah, kuidas keegi soovib. Jah.